Tadi. Sekah, Betara, ya, tentu asep, ini, daging asep. Niki semeton, keluarga niki. Ngiring daging asep dumun. 21. Niki asep niki. Inggih, semeton titiang, pangarep yadnya, sinareng sami. Yéning sampun usan inggihan pamargi mapetik nglantur pambersihan madya, niki jangkepin dagingin asep dumun piranti pangadegan Sang Pitari. Punika nggih, dumun dagingin asep. Usan punika titiang nunas sampun jangkepin inggihan nglanturang pacang nglanturang pangubaktian puniki. Niki semeton sané madué, sané pacang katanggihan puniki mangda jangkepin dumun sekar nggih. Siagayang sekar utawi kuangan. Niki raris semeton sané ngabin utawi langkung inggihan sekar utawi Sang Pitari puniki. Nggih, usan puniki pacang kamargiang inggihan pangubaktian. Inggih pisan mangda sampun kasiagayang dumun sekar utawi kuangan puniki. Nah, niki déng niki nyarengin inggih pangabaktian nggih. Jangkepin niki sekarnyané. Icén, sekar, déng, dué gitu. Niki mangda sampun. Manglepas karya sira wenang. Sané uningayang titiang wau, mangda jangkepin sekar asep pacang ngardiang inggih pangabaktian. Mangda sampun ngrereh genah sané becik. Dampingan puniki semeton. Ayahé sekar puniki. Apan mawuking papa, tenang ya, mati, mati, ya, natung tangan ring kepuh. Apania tan weruh ring padangnya jatma, mangandel mangawit, maharepan aluput ting papa, ayu ngalah trilarangan, ayu ngalah ning dué. Sampun jangkep puniki tadi saranda. Nggih, betul. Nah, mangkin unggahang dumun tangan pelung. Ngiring kawitin. Wajib. Ya ring sepah, sepahan, papa, ya, Nglantur puspa mapiranti sekar, majeng linggih Sang Hyang Siwa Raditya, nglungsur upasaksi. Menawi sampun ngiring kawitin. Metri Krusuya Pertanjala. Paning catur loka pala. Indra Yama Kuwera. Waruna. Paning Widyadara Widyadari Prasama Kanu. Apan Hyang Darma Mawuwuh Jenana Nirmala. Inggih, lantur mapiranti antuk wangen utawi sekar mawandi majeng ring dalem Prajapati. Menawi sampun ngiring kawitin. Kinawe ayu, irikang krama mandala, ngadan pahalapnya, warga Pucang Manik, lornya swarga Manik Surya Kanta, kidulnya swarga Manik Chandra Kanta, ring tengah swarga Manik. Lantur wangen utawi sekar nika genah ring sekar. Malih mapiranti antuk wangen utawi sekar mawandi majeng ring Hyang Guru Kawitan. Menawi sampun ngiring kawitin. Pada mijilaken dilah tan katon mahala abuta, suci nirmala mahani, manik pinaka pahayasnya, yening inya bajra lepa, rekaning tapak lalennya, mas wirangan manik. Ini genah dumun wangen punika malih. Anu, piranti malih wangen utawi sekar majeng ring Hyang Samudaya, nglantur nglungsur panugrahan. Sampun ngiring kawitin. Ayo, Mang. Wah, mila ngakena mala, ri sampun sekar. Ida. Anu, pemelat. Sampun kita cemana kita alumakena alumaku. Nak warata kita ring hewan. Mari. Malih piranti sekar punika genah dumun. Mangda adat unggah pisan tangan piu. Ngaturang déwa suksma. Ngiring, pawitra. Wénten yata minayan waja atulis semah mangtunggal. Angkana ta anembaha kita, mangastawa wéda mantra, manembaha ring sarwa déwa, dateng ta Sang Wimana. Maturaken mawaradayang kita. Lumayan. Hari tatkala nirlah nasan nila. Wong edoh tapuan kayu. Wimana. Hari nirlah kakenakan bodari suku manah kira ya sam. Ah, niki titiang nunas, panuntunan punika mangda wénten ngagemin. Sira sané dumun utawi tini nika ngagemin, kawilanang mangda dumun panuntunan. Inggih, atur nyanti, duaning inggihan pamargi pangabaktian punika sampun mamargi. Titiang nunas puniki, satur nyanti pacang matapak, nggih. Acara puniki, nggih. Duaning puniki pamargi utawi genah pamiyosan puniki nomor 1, 2, 3, niki mangda dari belakang, dari belakang. Mangda sampun matangi dumun. 1, 2, 3. Niki nomor 1, 2, 3. Niki matangi.